In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Confitemini Domino quoniam bonus. Quoniam in saeculum misericordia eius. Confideor Deo omnipotenti, et beatae Mariae semper Virgini, et beato Dominico patri nostro, et omnibus sanctis, et vobis, fratres, quia peccavi nimis cogitatione, locuzione, opere et omissione, mea culpa. Precor vos orare pro me. Misereatur tui omnipotens Deus, et dimittat tibi omnia peccata tua, liberat te ab omni malo, salvet et confirmat in omni opere bono, et perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confideor Deo omnipotenti et beatae Mariae semper Virgini et beato Dominico patri nostro, et omnibus sanctis et tibi, pater, quia peccavi nimis cogitatione, locuzione, opere et omissione, mea culpa. Precor te orare pro me. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimittat vobis omnia peccata vestra, liberet vos ab omni malo, salvet et confirmet in omni opere bono, et perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Absolutionem et remissionem omnium peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram.